Che c'è la nonna? No, no, non è fritto, non è tanto fritto Che? Non è tanto fritto Non è fritto, nonna, no! Non ho una capa Ok, nonna, ci vediamo domani Ma non è freddo Che figlio è buono Ok? Non voglio mangiare niente ora Perché ora è troppo cavolo Ciao, ci vediamo domani